David otkrio detalje ugovora Dejana i Haipa. Ovo su informacije o projektu koji je dobio njegov brat Sada je već poznato kako je pobednik pete sezone, reality formata, zadruga, Dejan Dragojević odlučio da započne saradnju sa televizijom Haj. Ova vest, kada je javnosti saopštena, postala je tema broj 1 i već nekoliko dana se nagađa koja će biti njegova uloga. Iako je Dejan u razgovoru sa našim portalom nedavno rekao da je dosta mogućnosti za njega i da će svašta nešto raditi, njegov brat David je u jednom video zapisu slučajno otkrio i samim tim obelodani opoziciju koju Dejan ima na hajpu baš kao što smo napisali, David je u videu gde Dejan razgovara sa članovima porodice i njihovim utiscima o prelasku na Hype otkrio šta će Dejan raditi na televiziji. Pao mi je kamen sa srca što nemam više tebe na grbači i konačno će meni neko nešto da plaća. Da me vodiš na letovanje i zimovanje. Drago mi je što si voditelj i imaš svoj podcast. Bićeš dobar koliko samog sebe daš. Mislim da možeš i vjerujem u tebe. Želim ti svu sreću i što duži rad na televiziji zaključio je brat David. Dakle, iz ovog jasno možemo zaključiti da je Dejanov projekat zapravo podcast, te da će u isti dovoditi samo aktuelna imena sa domaće javne scene. Verujemo da će se snaći odlično u svakoj ulozi, a ne sumnjamo da će i u ovoj. Za najnovije vesti kliknite zvon like i subscribe.